Muy buenas tardes, ¿cómo está? Mira, le hablaré otra vez. Aquí estoy trabajando en una GMC Sierra del 2010. Solo quería, ustedes ya saben cómo hacer los frenos, ¿no? Solo quería compartirles aquí algo. Cuando ustedes tienen un carro y están manejando y pisan los frenos y suena un poquitito, así como que está raspando fierro con fierro, recuerden que es los frenos y no sigan manejando, llévenlo a arreglar. Miren, así pasa. Hay un ejemplo, miren, lo quiero hacer. ¿Ven? Este es un rotor nuevo, ¿lo ven? Miren, está todo lisito. Y esta es una pastilla nueva, ¿lo ven? Miren, es gruesa y tiene material aquí. Pero ¿qué pasa? Mira, si ustedes siguen manejando con el disco sonando, miren lo que pasó. Se lijó. Y miren la pastilla. Miren. Comparen esta pastilla con esta pastilla, miren la diferencia. Miren, ¿vieron? Se rajó todo el fierro con el fierro y marolaron el disco. Se tienen que gastar un poco más de dinero porque tienen que comprar un disco. Miren, y ahora comparen este disco con este disco. Miren la diferencia. Un disco nuevo, liso, para que pueda trabajar el freno. Aquí ya no puede trabajar el freno porque se va a gastar la pastilla rápido, porque ya está áspero. Gracias, amigos. Solo quería compartirles cómo es cuando uno maneja un carro y comienza a sonar los frenos. Ahí mismo tenemos que cambiarlo. Esta es una GMC Sierra 2010. No se olviden compartir y poner like. Amigo, muchas gracias.